Ilyas kamari pai ko ni. Yo kan baun laki wak sorang kan alun yo doh. Nyo laki bini mah ni. Tu kok patu-patu nyo ka bini nyo, kok dipanga-panga ni bini nyo niang situ nyo. Pado di lua lalok ko pulang cek. Nah, kan? Daster ko bini lo masangan beko ko. Nyo kalau ka pai acara tu nyo buek paretongan di rumah dulu. Kok den panga-pangan udah beko tanang se deh, keceknyo. Nyo patuah. Nyo nak mau carai bini nyo, biar nyo bantuak lagi lo. Aniang. Pakai skincare. Iya. Ih, sadang dicarian daster. Tia, ma dasternyo dia? Sorot saketek, Pak. Oh, Pak, tolong saketek zooman tantang nan mamerah-merah ko yo, Pak. Nah, itu. Tapi ndak buliah diedit-edit beko lah. Full. Hanyo kalau ndak bantuak iko, ndak amuah doh. Lai ado, Tia? Andeh. Sasuai. Agiah ka bininyo, Tia. Bia bininyo masangan. Tia masangan. Oh, tarimo kasih, Tia, atas kamurahan hatinyo. Oh, bari maaf deh. Makasih banyak lah bagi untuak mintuo Mak Son. Indak untuak mintuo doh, tapi mintuo udah lah mati. Hoi, awak masuak YouTube ko? Takuik je lah kecek mintuonyo lah mati. Ndeh, haca-haca nehi-nehi je. Pasangan lah laki tu baju, ah. Nah, madok abang ka dedek. Oh, etek, etek, nan baju ijau. Ndak iko minantu etek doh. Ko iyo lo etek, oh. Tu etek ajak lo nyo singgah. Ndak singgah ka rumah etek tu. Tapi iko calonnyo nan kini. Perkecil lo ketek. Hah? Ih, baju gamis iyo. Hah? Ah, iyo. Kalau inyo ndak baa doh. Pakai je lah baju tu, minta-minta je lah. Mana balubang masuakan tangan ken itu. Iko sih. Bade balado-lado baju kelap dapua rembek Tia. Tia lai ndak kelap dapua tadi, Tia balado-lado baju Tia. Tabaliak sletingnyo ka lakang ko, ah. Ka muko sletingnyo. Eh, ka muko sleting, ah. Ah, tu ka lakang sleting, ah. Ah. Iyo, Pak Ji, Wati sadang marando, Pak Ji. Iyo. Manga digalen-galen. Pak Ji. Pak Ji. Upah pakai pedaster lewat do beko. Serius, iyo rancak, Pak. Pak, caro Pak Ji. Eh, lai tarang kecek Pak Ji tadi. Oi, lai tarang kecek Pak Ji tadi. Rancak modeko pado marampok keceknyo. Itu minta je punyo urang. Ha, ko ponis ko. Ako zaman now bajilbab untuak iko ko. Yo, ancak inur, inur. tangguang-tangguang gilo, dia manggilo surang, cek. Iko antena untuak wifi beko, bia rancak jaringan Uda. Yo. Yo. Iyo, jadi cibi-cibian jo Wati tu. Biaso-biaso se lah bibia tu, ha. Lah bantuak itu juo. Sangko awak kok mancibian Wati nyo ni, kiro memang bibia jo bantuak itu. Nan di balakang maju, ko ndak nampak beko. Nyo ndak lamo-lamo ko doh. Nan di dapua kamari dulu ni, tingga se lah dapua tu dulu. Caliak dulu ni rang gilo, caliak dulu ni maksan di muko ko, ah. Yo rancak kalau bininyo mambadak yo rancak. Kamek lo pado nak daro, Tia kalah kamek Tia dek Makson Tia. Caliak dek Tia kamari, kau nak cayo Tia? Ha, kalah Tia dek nyo. Alah. Kantuak. Tuh. Lah, tagak leh. Yo, upah tagak dulu nah dulu, Tia, ba tu. Dobol tu. Pakai daster baupah, tagak baupah. Kalau ndak tu ndak bisa tu. Pakai manset ya. Pakai korset. Pakai korset. Tasangkuik. Nah, satu, dua, tiga. Tagak. Beko. Oh. Namo sia? Namo Inur. Inur apo namo? Inur Yai. Inur Lenyai bago. Inur Biai nyo. Inur Biai, lai balaki Inur. Patang lai kini dak. Batu ma laki Inur? Ya, ambiak Kamarudin. Ambiak-ambiak lakinyo, Din. Tu kini marando Inur tu? Kini yo tadi dak. Cari laki siko ciek. Carian lah, Bu. Apak ni ndak babini, Pak? Ndak. Ndeh. Ha, kua, calon laki Nur tibo mamoto. Ha. Onde. Eh, cabiak baju Nur beko. Bul, nan rancak lagunyo, Bul. Kok ndak rancak, ndak jadi. Pacik arek-arek, Bul. Hei! Asik, Tukang Nurbian. Pacik arek-arek, jan sampai lapeh. Beko jo kini. Eloklah turun ka bawah normal ambo. Walaupun Inur lah dapek lanjo, awak nan di ateh tenggangi pulo. Nan jilbab merah elok ka muko, bagoyang jo Inur, oi, di mukonyo baduo. Hei, goyang, Nur! Set, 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 set. Cabiak sapatu Ina, Nur. Nyampang di tiko urang salah berang. Dari dulu uda agak ka agak juo. Sarancak ko denai banyak nan sayang. Baramuik urang beda nak mandapek. Lah di karumunan Inur malam kini, induak-induak leleh sanang atinyo. Oi, kok rancak garuik ati, ayo urang larek minantunyo. Sawer jan lupo ni. Ya. Hei, hei, hei. Ondeh dek uda sibuk mamoto, sawer tu denai lai ado pulo. Ondeh dek maso nan lah dapek pitih balanjo, uda nan ganteng tu lai ado jatah untuak ambo. Oi, uda rang Minang atau rang Jawa, agak laweh bana lah mukonyo. Ondeh lah pusing uda den barkata, namunnyo uda indak manjawab juo. Aha. Waktu bagurau ka Banjar Tengah, pulang-pulang Nur Biai barbadan dua. Walau tanpa restu orang tua, sayang, Inur rela goyang di balakang. Lai, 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 panggia sajo Nur Biai. Inyo nak balaki, mangko kini lah sansai. Lai, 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 panggia sajo si Jablay. Laki jarang pulang, Nur Biai jarang dibelai. Manga bakumpua urang di Ondeh Pak Haji lai nyo banyak. Ondeh pandai manjuluak sajo. Ondeh Pak Haji lai nyo banyak. Ondeh pandai manjuluak sajo. Ondeh bini kapro sabana rancak. Barisuak bisa dicaliak di YouTube sajo. Ondeh bini kapro sabana rancak. Bisuak bisa dicaliak di YouTube pulo. La, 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 lai panggil aku si Jablay. Abang indak baliak, inyak mintak carai. Nada berduka alun suara, terdengar merdu hanya dendangan. Nada berduka alun suara, terdengar merdu hanya dendangan. Wajah yang cantik ditatap saja, hati yang satu digadai jangan. Wajah yang cantik ditatap saja, hati yang satu